un vlogcito hoy. Voy para un campo ahora, entonces como que, no sé, quiero hacer un vlog. Y nada, este es mi primer vlog que voy a hacer en YouTube. Entonces, vamos a hacer la maleta y vamos a maquillar. Ese te vamos a que de Chain, realmente me funciona. Lo pedí como directo nomás, más puro que yo. Yo soy la vamos así. Me falta organizar unas cosas de la maleta. Yo me voy por 3 días, pero yo llevo ropa que voy a usar y por si acaso. Yo tengo polvo, está bueno. Yo tengo que ir casa. Y nada, me tapo todo eso por aquí. Ahora me al polvo. Es que yo a ti te quiero. No me pregunto bien, por. No sé si se ve. Espero que sí, porque si no, como que. Bueno, ahí se ve. Y nada, este es mi maquillaje, mi make-up. Bueno, vamos a terminar de organizar la maleta. Un poco desordenado, pero vamos. Ya terminé de empacar, entonces ya nos vamos casi. Voy a desayunar, que no he desayunado. Y nada, esa maleta mía, déjame ver. Ok, miren la maleta, está pila de gordita. Recordando que son 3 días que voy a durar ahí. 3 días y miren lo gordo de la maleta. Miren qué lindo ahí, ya no vamos, espérate. Ok, ya no vamos. ¿Qué te dice, Lucas? Vamos de vacaciones para el campo. Y llegamos a la primera parada. Ya llegamos, vamos a comer. ¿Cómo están allá atrás? Bien, el parador Mocana. Oye, la Mocana, el parador donde mejor se come. Pero no hemos desayunado ninguno y ya son las 1 de la tarde. Entonces vamos a comer. Bueno, nos paramos a comer. Me comí lo típico de aquí, arroz, bicho de la carne y aguacate. ¿Cómo estaba la comida, mami? Buenísima. Muy buena. Bueno, ya nos vamos para seguir nuestra ruta. Ahí está mami con unas alturas que tenemos. Se pasó la subimos. La estamos subiendo ya. Así de, miren aquí. Ahí está Helen. Pedregoso, y Dionisio que no se calla. Helen, mire qué belleza payaso. Ok, este es el río, se llama Río Juma, en Bonao. Está pila de bonito y está pila de frío. Todavía no me he bañado. ¿Luca, te gusta? Sí. ¿Qué tal le parece? Precioso, me encanta. Miren la piscina ahí. Naturaleza. La piscina de agua del río. Miren para allá arriba, qué lindo. Se oye el río, los pajaritos. Miren qué bonito. Luca está feliz. Ahora le vamos a mostrar la casa por dentro. Ok, esta es la área social de nosotros. Aquí está nuestra casa. Ok. Aquí está el área de barbecue y de fogata. Mira para allá. Esta es la casa por dentro. Aquí está el comedor, la cocina. Muy lindo, muy lindo, muy bonito. Mira, para aquí. Aquí está la habitación principal. Está preciosa. Y la habitación, bueno, compartida. Aquí está, este es súper bueno. Hola. Y por aquí está el baño. Está todo muy lindo y huele todo muy lindo. Entonces, nada, vamos haciendo muchas actividades, realmente. Esto está precioso. Vamos haciendo, sacando la leche de la vaca, bueno, ordeñando la vaca, etcétera, etcétera. Miren qué linda. El campo se disfruta con una taza de café. Ok, ¿cómo está, Dionisio? ¿Cómo? Me encanta este campo, señor. Este campo está hermoso. Yo quiero vivir en un campo así. Si Dios me da vejez, estar viviendo mis últimos años en un campo así hermoso. Ay, mira la vaca ahí. Ni que mu. Eso le pertenece a ella. Ay, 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 ay. Lindo está eso ahí.
Está precioso. Yo sí parezco que estoy en un campo con ese gorro. Ya cayó la noche. Estamos aquí, nos quedamos en la casa. Porque los viejos están cansados ya. Así se ve. Vamos a hacer barbecue ahora aquí y después una fogata para allá atrás. Bueno, ya me bañé. Estoy muy pijama. Aquí estamos esperando la hora para el barbecue. Tenemos hambre todos ya. Y estamos hartos de estar sin redes sociales. Esa cara, bro. Llegó la hora del barbecue ahora. Vamos a comer, ¿Cómo está? Miren a Loli. A Luli. Y miren a ese miso tan grande y gordo. Vale. Que Panamá es uno de los países de... Hola. Señores, se me olvidó grabar ayer la despedida, pero la voy a grabar hoy porque nunca es tarde. Pero nada, bye. Fue una experiencia muy bonita hoy. Mírense el vlog de mañana, que mañana va a estar mucho más interesante. Entonces, bye.